Bonjour aus dem Europaparlament vu Stroossbuerg, wou et dës Woch zwou Ursaachen gouf fir ze feieren. Zum enge sinn et 30 Joer hier, datt den Erasmus-Programm lancéiert gouf an zum aneren ass et dann elo definitiv eriwwer mat den deieren, iwwerdeierten Telefonsrechnungen. De Roaming ass elo definitiv Geschicht, wann och eng vill ze vill laang Geschicht. Mir schwätzen elo doriwwer an och iwwer aner aktuell Sujeten, déi hei diskutéiert goufen am Parlament an dat maache mer wéi gewinnt mam Kompetenzteam vun der csv. Mam Viviane Reding, dem Fränk Engel an dem Georges Bach. Madame, Dir Häre, bonjour. Bonjour. Jo, ech wëll awer mat eppes ganz Aktuellem ufänken. Heiansdo kréie mer erageschriwwen, Wat maachen 6 esou kleng Lëtzebuerger, wat kënnen déi an esou engem grousse Parlament vu 751 Deputéierte bewierken? Abee, gëschter bei engem Vott hutt Der dat am enker ganz kloer gemierkt, et kënnt hei op jiddwereen un. Madame Reding, et goung do ëm d'ökologesch Landwirtschaft, ëm e Pestizideverbuet. Wat ass denn do geschitt? Ma do ass geschitt, datt d'Kommissioun virschléit, fir d'Pestiziden ze verbidden op deenen puer Flächen, déi fir ekologesche Landwirtschaft gebraucht ginn. Et liicht jo giddferengem an, mä do war eng Oppositioun dergéint. A mir si gelobbyt ginn, fir dat ofzelehnen. Mir hunn den Text analyséiert, mir drai, a hu geduecht, Neen, dat ass net richteg. Op den ekologeschen Terrain soll et keng Pestizide gi. Punkt. Sou hu mir gestëmmt an derfir gesuergt, fir datt déi Iddi do eng Majoritéit krut an déi aner, déi wollt Pestiziden op ekologesch Terrainen brauchen, net. Also déi kleng dräi Lëtzebuerger vun der csv kënne mol eigentlech eng Differenz maachen. Jo, an déi kleng Lëtzebuerger, déi stëmmen och net ëmmer onbedéngt alles, wat hir hir grouss Partei hinne seet. Och do, Dir gouft awer och kritiséiert um um Internet, ënnert anerem meng ech vum Här Turmes, Dir hätt do dogéint gestëmmt, wat guer net wouer ass. Oh, den Här Turmes hat dat net richteg matkritt, éischtens. An zweetens, mir sinn och kritiséiert ginn an eiser Fraktioun, well mer net gestëmmt hu wéi Fraktioun. Mir stëmmen esou, wéi eis Analys et seet a wéi eist Gewëssen et seet. Sou si mir ugetrueden, dat hu mer de Leit versprach, datt mer dat géife maachen, dat hale mir och duerch. Muss een net onbedéngt bei deene Grénge si fir gréng ze stëmmen. Dat ass dat e bëssen resuméiert. An dat weist jo och hei, wéi enk et war, 13 Stëmmen, an do waren eis Stëmme scho wichteg am Endeffekt. 13 Stëmmen Ënnerscheed ass net vill bei 700 an déi 50. An do gesäit een och, datt et hei ëmmer drëm geet, fir sech eng nei Majoritéit ze sichen. Et huet een ni eng Majoritéit sécher am Parlament. Jo, an dofir si mir vill dermat beschäftegt, fir sämtlech Texter ze analyséieren, och vill Rëcksprooch ze huele mat den interesséierte Kreeser zu Lëtzebuerg, kucke wat steet dann do dran a wéi stëmme mir. Net ëmmer kënne mir d'Differenz maachen, wéi dat dës Woch geschitt ass, mee awer mir analyséieren a mir stëmmen no Gewëssen, ëmmer no Gewëssen an ëmmer mat der Siicht, fir dat Bescht ze maachen, wat eisem Land an eise Leit nëtzt. Ech hat dann de Roaming an den Erasmus ugeschwat. Dat sinn zwee Projeten, wou Dir net onschëlleg dru sidd. De Roaming, dat ass Äre Bëbee, dat kann een definitiv esou soen. Iwwregens haut, op den Dag wou mer ophalen, fält deen ewech. Den Erasmus hutt Der viru 15 Joer dann adoptéiert, kann ee soen. 9 Millioune jonk Leit hunn d'Erfarung Erasmus bis elo gemaach. Wéi ass dee Succès iwwer esou eng laang Zäit dann iwwerhaapt ze erklären? Et ass e Succès, well et Sënn mécht. Et mécht Sënn, fir eis jonk Leit iwwer d'Grenzen ze schécken an aner Länner, datt se d'Erfahrung maachen, datt se d'kulturell Diversitéit kenneléieren. An esou Succèsinitiativen, déi entwéckele sech mat der Zäit an déi ginn och nach virun. Dat doen ass gelieften Europa, dat ass dat flott Europa, dat ass dat Europa vun de Bierger, dat ass dat Europa vun der Zukunft vun deene Jonken, dat ass dat Europa esou wéi et soll sinn. Erasmus a Roaming, dat sinn zwee grouss Sujeten, also fir d'Bierger aus der EU. Och de Klimaschutz ass jo awer eppes, wat all d'Bierger an der EU, an net nëmmen do, eppes ugeet. Elo huet den US-President Donald Trump awer viru kuerzem decidéiert, säi Land wéilt net méi beim Paräisser Klimaaccord matmaachen. Dir hutt doriwwer geschwat och hei. Zu wéi enger Konklusioun koumt Der dann, Georges Bach? Dir loosst Iech net vum Här Trump bremsen. Nee, absolut net. An ech mengen, dass déi Décisioun ass ganz staark bedauert ginn, fir unzefänke mol, an och ganz staark kritiséiert ginn. Et ass mat Recht hei am Parlament gesot ginn, datt et irresponsabel ass an datt et eigentlech en historesche Feeler ass an deen och wäert wahrscheinlech esou an d'Geschicht agoen, datt d'Vereenegt Staaten dee Wee do ginn. Et ass dann natierlech drop gewaart ginn, datt hei e groussen Zesummenhalt demonstréiert gëtt vun der Europäescher Unioun, an dat ass geschitt. Dat ass, dat freet eis alleguerten. An et ass och geschwat ginn, eis ambitiéis Ziler, déi mer jo eis gesat hunn, fir déi net nëmme bäizehalen, mee esouguer versichen, nach méi ambitiéis ze ginn. Wat wäert schwéier däerfen ginn a verschidde Beräicher, mee et war iwwerhaapt dës Woch ganz vill vu Klimaschutz rieds. An et ass nach een aneren Dossier, wou mer wäerten drop zréckkommen, soudatt et am Fong awer eng Démonstration de force war, fir ze soen, Nee, elo grad weise mer, wéi ambitiéis datt mer sinn als Europäesch Unioun. Mee Fränk Engel, den Här Trump ass jo ëmmer fir eng Iwwerraschung, seele fir eng positiv Iwwerraschung gutt. Mee muss een d'Relatioune mat Amerika da generell iwwerdenken? A wa jo, a wéi eng Richtung dann? Also ech mengen, datt éischtens den Här Trump en Typ ass, dee schrecklech vill ze vill medial Couverture huet. Ech géif mech immens freeën, wann ech emol eng kleng Woch ouni Trump kéint verbréngen. Dat ass nämlech net wichteg, wat den Typ mécht. Respektiv et ass wesentlech manner wichteg, wéi mir mengen, datt et kéint sënn, dans la mesure wou mir tatsächlech vis-à-vis vun de Vereenegte Staten endlech eng Kéier musse realiséieren, datt mer eis net stänneg kënnen hannert de Vereenegte Staate verstoppen a ewechducken, a bal alle Beräicher. Wann d'Vereenegt Staten de Klimaaccord net wëlle matman, iwwregens sinn dat net déi ganz Vereenegt Staten, do si substantiell Deeler vun de Vereenegte Staten, déi maache mat, ganz egal wat dem Trump seng Regierung do versicht, et sinn Honnerte vun amerikanesche Stied, och där grousser, déi soen, mir giffen dat do weiderhi gäre respektéieren an eisem eegene behuelen. Dat selwecht gëllt fir Bundesstaaten, deelweis och ganz grousser. Kalifornien ass ganz däitlech fir ze soen, dat doen interesséiert eis net, mir behuelen eis esou, wéi wann de Paräisser Accord géif gëllen. Mee dovun ofgesi, wéi gesot, wann hien net matmécht, do bleift nach verdammt vill Welt iwwreg, wann hien net matmécht. A wa si net matmaachen, da wäerten se iergendwéini eng Kéier feststellen, datt d'Welt net méi op se waart. A genau dat ass eng Realisatioun, déi ech den Amerikaner géif vergonnen, déi eis a villen, a schrecklech villen Domänen immens op de Wecker ginn. Zum Beispill och bei An an Ausrees an esou. Ech hätt nawell net ongäre wa mer géife strikt Reciprocitéit walte loossen op europäesche Flughäfen, wann Amerikaner bei eis kommen. Da géife se nämlech wahrscheinlech relativ séier feststellen, datt et iwwerhaapt net witzeg ass, fir behandelt ze gi wéi en Terrorist. Wann alles wat ee wëlles huet ass op Paräis fir Chrëschtdag akafen ze goen. Mir ginn awer bei hinnen esou behandelt. An esou Topegkeete muss een iergendwéini eng Kéier bäibréngen. Mir sollten d'Vereenegt Staaten net iwwerschätzen. Dann den europäesche Parquet, dee soll dann och elo endlech Realitéit ginn. An zwar soll déi nei Institutioun dann och op Lëtzebuerg kommen. Viviane Reding, Dir hutt Iech schonn ganz laang och dofir agesat. Mee wat muss ee sech dorënner virstellen, ënner esou engem europäesche Parquet? Wat bréngt dee fir Lëtzebuerg a wat bréngt e virun allem och de Bierger? Ech soen fir d'éischt emol Alleluia, e kënnt op Lëtzebuerg, well en do seng Plaz huet, well mir jo als Lëtzebuerger de Sëtz si vun deene juristeschen an deene finanziellen Institutiounen an och vum Contrôle vun de Gelder. Firwat en europäesche Parquet an net déi national Parqueten eleng? Ginn ech nawell oft dobausse gefrot. Déi, éischtens emol, déi national Parqueten, déi bleiwe bestoen. Do gëtt net dru geréckelt. Mee hei geet et ëm Schmu mat europäesche Gelder, zum Beispill TVA-Karussellen, wou d'TVA net bezuelt gëtt un de Stat oder un d'Communauté, mee awer an d'Täsch vun de Kriminelle lant an dann op verschlësselte Konten a ganz komesche Plaze vun der Welt. Dat heescht, dass geklautent Geld, an dat geet an d'Milliarden eran. Well dat awer eng Kriminalitéit ass, déi sech iwwer verschidde Länner beweegt, fënnt kee vun de Staatsanwält sech an engem gegeegene Land richteg verantwortlech. Dofir brauche mer en europäeschen, dee koordinéiert d'Aarbecht vun deenen nationale Staatsanwält, fir datt en déi Kriminell do einfach d'Handwierk geluet kréien. Dorëms geet et. Et sinn elo 20 Länner, déi sech zesummegeschloss hunn, opgrond vun engem Text, deen ech am Joer 2013 op den Dësch geluecht hunn. Ech mengen, et ass eng ganz gutt Saach an et ass besonnesch natierlech eng gutt Saach, datt mär zu Lëtzebuerg eng Institutioun weider kréien. Dat ass jo komplett an der Logik vun der Lëtzebuerger Sëtzarchitektur, well am Wesentleche geet et bei deem Parquet hei ëm dat, wat een nennt de Schutz vun de finanziellen Interesse vun der Unioun. Also ëm d'Sue vu jiddwerengem vun eis. Ëm d'Sue vu jiddwerengem vun eis. A wann d'Cour des Comptes zu Lëtzebuerg ass, déi dat am Allgemenge kontrolléiert, dann ass et logesch, datt och den, datt och dee Procureur, dee sech mat der strofrechtlech relevanter Dimensioun vun dem Problem ka beschäftegen, och zu Lëtzebuerg ass. Dat ass, dat ass gutt esou. Dann hate mer zanter eiser leschter Emissioun och d'Wahlen a Frankräich an och op der Insel. Do ass net grad esou gelaf, wéi d'Madamm May sech dat am Juni virgestallt hat. Fränk Engel, ginn déi Brexit-Verhandlungen elo nach méi schwéier? Dat freet d'Arlette vun Iewerleng eis per Mail. Ëmmerhin ass et elo bal genee ee Joer hier, datt de Referendum a Groussbritannien war an et huet een d'Impressioun, mir wieren do nach kee Millimeter virukomm. Et ass bal e Joer hier, datt de Brexit-Referendum war an et ass elo, et ass elo zwee Méint an zwou Wochen hier, datt mer de Scheedungsbréif kruten an et ass nach guer näischt geschitt. Et ass nach rigoureusement guer näischt geschitt. Si hunn an der Tëschenzäit elo mol erëm eng Wal ofgehal. Si wëssen no wie vir net, a wéi eng Richtung datt se verhandelen. Ech hu gëschter mam Guy Verhofstadt hei geschwat, dee jo fir d'Parlament déi Brexit-Verhandlungen do soll begleeden. Dee seet mer, Mir waarden all Dag, datt sech zu London iergendeppes deet. Et huet sech näischt gedo bis zu där komescher Wahl hei. Dono wäert sech elo wahrscheinlech iergendwéini eng Kéier eppes doen, mee ech fäerte sou oder sou, datt esou laang wéi si sech net eens sinn iwwer och nëmmen d'Grondausriichtung vun hirer Verhandlung, et ganz schwéier wäert gi fir do vu Verhandlungen ze schwätzen, well well se net wëssen a wéi eng Richtung datt se wëllen. Et gëtt et gëtt déi, déi awer gär iergendwéi Bannemaart hätten, et gëtt der méi, déi dat net wëllen, dann awer trotzdem Zollunioun. Da gëtt et da gëtt et déi Rabiat. Där fënnt een an der konservativer Partei net ze mann, déi der Meenung sinn, et wier souwisou egal an raus, ënnert egal wéi engen Ëmstänn, an da maache mer bilateral Accorden. Scheinbar gëtt et a leschter Zäit méi oder manner confidentiel Gespréicher tëschent moderate Kräften innerhalb vun der konservativer Partei a Leit aus der Labour-Partei, fir ze kucken, do e Kurs ze formuléieren, deen en anere wier wéi dee vum sougenannten Hard Brexit. Mee alles dat hu mer nach formell net um Dësch leien. A mir hunn eigentlech zu dësem Zäitpunkt iwwerhaapt keng Anung, wat si gären hätten. Dat eenzegt, wat mer wëssen, well dat steet am Vertrag, ass, datt de leschte Mäerz oder den zweetleschte Mäerz 2019 déi zwee Joer ëm sënn, déi fir esou Austrëttsverhandlungen zur Verfügung stinn. An a priori ass et dann esou, datt se eraus sënn. A wann zu deem Zäitpunkt näischt verhandelt ass, da si se eraus ënnert de Konditiounen vun iergendengem Drëttstaat an et gëllen d'Spillregele vun der Welthandelsorganisatioun. Ech mengen, datt dat fir d'Vereenegt Kinnekräich en Drama wier, mee dat schéngen eng Partie Leit do net esou ze gesinn. Ech wëll awer hannendru soen, et ass eigentlech net eise Problem. Jo, ma hien ass vun Esch aus. Dir sidd awer prett hei, fir fir Iech kënne lassgoen. Mir si schonn zënter längem prett. Eis Regierungen hunn e Mandat ginn. D'Europaparlament huet seng Propositiounen op den Dësch geluecht. Déi sinn iwwerholl gi vun de Regierungen. An de Michel Barnier a seng Ekipp stinn an de Startlécher. Déi Lächer, déi kënnen all Sekund ufänken. Déi eenzeg, déi net prett sinn, wéi de Fränk dat elo richteg gesot huet, dat ass d'Madame May. Déi huet e grousse Chaos produzéiert emplaz eng Verhandlungspositioun. Wat extrem bedauerlech ass, dat ass schlëmm ass, dat ass déi 5 Milliounen Leit, déi betraff sinn, déi sech all Dag Gedanke maachen, wa se opstinn, Wat geschitt mat mir? Wat geschitt mat menge Rechter? Wéi ass et mat menger Aarbecht? Muss ech erëm zréck op de Kontinent oder ëmgedréit? An dat ass bedauerlech, datt déi Leit net spieren, hei do geet et virun, well et si jo déi, déi wierklech dat all Dag um eegene Leif erfueren. Dat géif viraussetzen, datt a Groussbritannien eng Rei vu Leit géife regéieren, déi d'Intérêtë vun de Bierger am Kapp hunn, amplaz hir eegen. An dat ass eben nun emol dommerweis net de Fall. Zanter enger Zäit schonn, jo. En leschte Sujet wéilt ech awer och nach uschwätzen, A, A plus, A plus plus, plus plus plus. Jidderee kennt wahrscheinlech déi Klassifizéierung op de Frigoen, de Wäschmaschinnen, de Spullmaschinnen, dem Fernseh an iwwerall, de Luuten. Domadder solle mer ganz einfach gesinn, wéi vill Stroum eis Apparater doheem friessen. Déi Klassifizéierung soll elo méi einfach ginn, Georges Bach. Vläicht nach ee Wuert, well ech virdru gesot hat, mir hunn nach een aneren Dossier zum Klimaschutz. Dat ass alles, wat bis elo net am internationalen Zertifikatshandel war, alles déi Secteure wéi Transport, Agriculture, Buildingen, dat alles war raus. An do hu mer och ee Rapport gestëmmt, wou mer soen, datt an Zukunft och do soll CO2-Emissiounsreduzéierung Reduzéierung sinn, wat extrem wichteg ass, mengen ech, fir de gesamte Secteur vun an d'gesamt Ëmwelt. Deen dote Punkt, dat ass eppes, wat virun 10 Joer eigentlech eng éischt Direktiv erstallt ginn ass, wou dann awer an der Tëschenzäit ëmmer erëm Verbesserunge komm si vun den Apparaten. Dat heescht, d'Industrie selwer huet grouss Efforte gemaach a mir hate just den A, de B an dunn ass et dann den A plus ginn, wéi s de richteg sees, dunn den A plus plus an et ass kee Mënsch méi eens ginn. An et ass eigentlech elo de Constat gemaach ginn, wou sti mer mat der Ëmweltfrëndlechkeet vun deenen Apparaten. An et ass eng nei Kategoriséierung gemaach ginn, fir ze soen, komm mir maachen et iwwersiichtlech, komm mir maachen et einfach vun A bis G mat verschidde Faarwen. An et geet elo leider, dat ass e klenge Bémol, et geet leider eréischt elo ab 2020 un. An et wäert och nach eng Iwwergangsphas ginn, wou et fir d'Leit selwer net méi einfach gëtt. Mee dat ass bei alles esou, eng Phase de transition. Mir hu versicht, déi esou kuerz wéi méiglech ze halen, fir datt mer awer geschwënn op eng ganz kloer an däitlech Manéier kënnen soen, dat doten ass en ëmweltfrëndlecht Gerät an dat doten ass en ëmwelt-, manner ëmweltfrëndlecht Gerät, a lues a lues dat aus dem Verkéier gezu kréien. Also nach 3 Joer an ech verstinn et och. Et ass, et gëtt méi einfach. A bis D, dat ass. Dat ass dat, wat mech Et gëtt méi einfach, soudatt mir et vläicht besser verstinn. Da kréie mir dat och besser hin. Voilà, dat war et dann och schonn fir eis Emissioun Europäesch Impressioune vum Juni. Mir mellen eis dann nächste Mount am Juli enker zréck, ier et dann an d'Summervakanz geet. Schéckt eis bis dohinner awer och nach fläisseg Froen eran iwwer Europa an dat kënnt der maachen iwwer Facebook oder och iwwer Mail op europa@csv.lu. Fir haut Merci dem Kompetenzteam Viviane Reding, Georges Bach a Fränk Engel. Merci och. Iech doheem Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.